Vardı bir hasta adam, adı Lazar, Vifaniya küüyündän, neredändi Mariya hem kızkardaşı Marfa. Mariya o karıydı, ani yaaladı Saabiyi ii kokuluklan da sildi ayaklarını kendi saçlarınnan. Hasta Lazar Mariyanın kardaşıydı. Bu kızkardaşlar yolladılar sölesinnär İisusa: Saabi, kimi Sän seversin, hastalandı. İisus, açan işitti bu haberi, dedi: Bu hastalık diil ölümä deyni, ama Allahın metinnii için oldu, ki bunun aşırı Allahın Oolu metinnensin. İisus sevärdi Marfayı, onun kızkardaşını hem Lazarı. Açan işitti, ani Lazar hasta, taa iki gün oyalandı orada, neredä bulunardı. Sonda dedi üürenicilerinä: Haydiyin, dönelim İudeya erlerinä. Üüredici, şindi diil çoktan iudeylär Seni bakardılar öldürmää taşlan. Sän dä geeri dönersin orayı mı? Dedi üürenicilär. İisus cuvap etti: Bir gündä diil mi 12 saat? Kim gezer gündüz, o sürçmeer, zerä görer bu dünneyin aydınnıını. Ama kim gezer gecä, o sürçer, zerä onda yok aydınnık. Bu laflardan sora dedi: Lazar, bizim dostumuz, uyudu, ama Bän giderim uykudan uyandırayım onu. Üürenicilär dedilär: Saabi, eer uyuyarsaydı, alışacek. İisus lafettiydi onun ölümü için, ama onnar sandılar, ani lafeder hakına uyku için. Ozaman İisus açık söledi: Lazar öldü. Bän sevinerim, ani yoktum orada, ki inanasınız. Haydiyin, gidelim ona. Ozaman Foma, angısına dener İkiz, dedi kalan üürenicilerä: Haydiyin, gidelim biz dä onunnan ölelim. Açan geldi İisus, annadı, ani Lazar dört gün şindän sora mezar içindä. Vifaniya küüyü yakındı İerusalim kasabasına, uzaklıı bir 15 stadi. Çoyu iudeylerdän geldiydilär Marfaya hem Mariyaya iilendirmää onnarı kardaşın ölümü için. Açan işitti Marfa, ani İisus geler, çıktı Ona karşı. Ama Mariya kaldı içerdä. Marfa dedi İisusa: Saabi, eer Sän olaydın burada, ölmeyeceydi benim kardaşım. Ama şindi bilerim, ani ne isteyecän Allahtan, O verecek sana. İisus dedi: Senin kardaşın dirilecek. Marfa dedi: Bilerim, ani dirilecek bitki gündä, ölülerin dirilmesindä. İisus dedi: Bänim dirilmäk hem yaşamak. Kim inanêr Bana, eer ölürseydi dä, hep okadar yaşayacek. Kim Bana yaşarkan inanêr, o hiç ölmeyecek. İnanêrsın mı sän bunu? Marfa dedi Ona: İnanêrım, Saabi, ani Sänsin Hristos, Allahın Oolu, angısı lääzımdı gelsin bu dünneyä. Açan dedi bu lafları, gidip saklı çaardı kızkardaşını da dedi: Üüredici burada, O çaarêr seni. Mariya, işittii gibi bunu, hızlı kalktı da çıktı İisusa karşı. İisus küü içinä taa girmediydi. O durardı hep orada, neredä karşı etti Onu Marfa. İudeylär, ani içerdä bulunardılar Mariyaylan bilä da iilendirärdilär onu, görüp, ani o hızlı kalktı da çıktı dışarı, gittilär onun ardına. Sandılar, ani o gider mezara aalamaa. Mariya, açan etişti orayı, neredäydi İisus, görüp Onu, düştü Onun ayaklarına da dedi: Saabi, eer Sän olaydın burada, ölmeyeceydi benim kardaşım. Açan İisus gördü onu aalarkan hem iudeyleri, ani geldilär onunnan, gücendi canında da kahırlandı. Sora sordu: Neredä onu koydunuz? Saabi, cuvap ettilär onnar, gel da gör. İisus aalardı. Ozaman iudeylär dedilär: Ya bak, o ne sevärdi onu! Ama kimisi onnardan dedilär: O, ani açtı körlerin gözlerini, Ne yoktu mu nicä yapsın, ki bu adam da ölmesin? Sora İisus, ölä kahırlı, geldi mezara. Mezar bir lamdı, aazına da bir taş koyuluydu. Aktarın taşı bir tarafa, dedi İisus. Marfa, ölünün kızkardaşı, dedi: Saabi, o beyt kokêr, zerä şindän sora dört gün nicä öldü. İisus dedi: Bän sana sölämedim mi, ani eer inanarsaydın, görecän Allahın metinniini? Aktardılar taşı lam aazından, neredäydi ölü. İisus, kaldırıp bakışını gökä, dedi: Boba, şükür ederim, ani işittin Beni. Bilerim, ani herzaman işidersin Beni. Ama bunu deerim bu insan için, ani burada durêr, ki onnar inansınnar, ani Sän Beni yolladın. Bu laflardan sora baardı büük seslän: Lazar, çık dışarı! Ölü çıktı, elleri hem ayakları baalı bezlärlän, suratı da sarılı peşkirlän. İisus dedi: Çözün onu, da gidäbilsin. Çoyu iudeylerdän, angıları geldiydilär Mariyaya, görüp, ne yaptı İisus, inandılar Ona.